Un ambiente fenomenal awe 23 di december caminda cu Stellaris Casino ta dunando tur tur su clientenan for di zilver te cu na ambassador nan acostumbrado basket. Tur hende ta drenta cu cara contento, tur hende ta sali cu cara mas contento ainda pa nan wak ora cu nan ta ripara tur locual cu nan ta hayando for di Stellaris Casino. Esaki ta algo cu ta sucediendo pa varios aña caba caminda cu nos clientenan ta ricibi nan acostumbrado basket. Pero e aña aki tin un toke special. E aña aki ta caminda cu nos clientenan tambe ta ricibiendo un cruise pa dos persona automaticamente completamente gratis danki na Stellaris Casino, pero cu ta bisando nan tambe danki pa e aporte cu nan tabata tin cu nos durante 2025 y nos ta spera cu 2026 nos por tin nos mesun sosten. Dus kico ta pasando? Cu nan ta hayando nan basket, nan ta hayando nan cruz pa dos persona, unda cu nan kier rond di mundo y esaki ta on the house di Stellaris Casino. Un total record e aña aki, 600 basket y cruz a wordo reparti pa nos miho clientenan. Asina ta, di e manera aki tambe nos ta bisando nos hendenan un bon bon, pero un bon Pasco y un prospero 2026.